setiap kita mau berdoa. Dibaca Bismillahirrahmanirrahim aka 10 sera setiap kita mau berdoa. Itu supaya doanya mustajabah. Ke 10 sera, magi na 10 sera nasaba hurupu na bismillah 10 sera. Iya ku ipodanyo ku pong Allah Ta'ala kada aja musolangnya tung kajanci na si bawa ya maga ni. Ka makiro. Iya okum itu pamulan na yon ripa dongang. Oku pamulan na. Jadi ya ko bunga melo ni matanang bunga melo ki magugu bunga melo ki idi pala pesak balik ko pak balik ki ko meki la pesak balik akibu memang ni perjanjian pada rak ladangnya akibu memang ni tapi aja ni lupa ko menrei. Ya kung kaaga melo tapa mulai tapasan relo ko memang ni pong Allah Ta'ala. Tapasan relo ko memang ni pong Allah Ta'ala. Akibu memang ni perjanjian si pong Allah Ta'ala. Misalnya Pak Dara melo ki mata na bodong. Akibu memang ni perjanjian ngokulo na pong Allah Ta'ala. Maka dai pong tapas salamaka nga iye. Nawat di ngudupa nang kawat di ngupake masidakah. Gitu. Tapas salamaka nga pong engkar bijak-bijak ku masih koleh. Nawat di kami puluk ko dali halalam nawat di nang kanapake ana bijak-bijak ku masih kolah. Akibu memang ni perjanjian si bapong Allah Ta'ala. Itu. Dia aja di tanah bawang ayo to makan bijian kay beluk-baluk. Itu kamajaran ngarisan. Kena kunruh itu. Jadi mesti itu. Ini Pak Galungnya mako to. Akibu ki MOU. Masa gianan re balau namonan re balau deto na puraiwi nanya tu balau kan sipak nami maka solat to iya ku ipodanyo ku pong Allah Ta'ala kada aja musolangnya tu kajanci na si bawa ya maga ni ka makiro iya okum itu pamulan na yon ripa dongang oku pamulan na jadi iya ku bunga melo ni matanang bunga melo ki magugu bunga melo ki idi pala pesak balik ko pak balik ki ko meki la pesak balik akibu memang ni perjanjian pada rak ladangnya akibu memang ni tapi aja ni lupa ko menrei nak kada mondri pasti janji tak dalari peca makanya maka ya betul nama tanah maka kanja dona itu jadi itu kuncinya jadi akibu perjanjian oke lo na pong Allah Ta'ala namo si tongan na ibadah itu iya to tu napake tau pandrita nang kakomelo imas sampaja maka ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi jadi biasa ko tomelo mas sampaja na to tatto na ko patareka tu ina tu na baca ilahi anta maksudi idi mpo wakatai nande gaga tau ya ko mas sampaja ngete mana sepong Allah Ta'ala nah katai tapi magi untuk mapatuju maka dia sampajangnya ujama idi mpo wakatai waridhaka anta matlubi pammaseta mi pun malah anda uharapkan jadi apa tanya suruga tanya pahala ina tu nak kena pammaseta nasabak ya ko pammase de kapak gangkana ya ko apalangangka nah maka nabi tadi gaga tau tama suruga nasabak apalanna do jadi aja na pahala talalu koto melo malalu ko to bicara hakiki nasabak ya tu sitongan na pahala motivasi pada kung ka anak maka lalono masikola balik ko di asikola ko lihat ko sepeda lalono masikola lihat ko motoro atau ya ko ringkisi di komatu lihat ko sepeda motivasi niya tu tanya sitongan na tu ringkisi dia malah diharapkan melomi ko macai kiro jadi pada pong Allah Ta'ala na janji ki pahala maka dia kumat berejama 27 daraja iya rupahala sampajangnya makoi motivasi nalingi pong Allah Ta'ala supaya kita bisa melaksanakan ibadah Pak Mega tau kode ni janji makutu padahal Nabi ta makada degaga tau tama suruga na sabah amalana degaga ina tanya pa masena pong Allah Ta'ala dia musalama apa iya ko amala ni melo itimba Pak degan naik pasibali si bapak pedale na pong Allah Ta'ala napai mata bawa dale na mata dale na parengkalinga capu nih gitu kan koi pasti sele na sosui pake dia tiga jantung sosui pake jadi
Ikui baca tu ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi. Nah sabak memang pamaseh. Betongan na pamaseh tapi po malah ada harapkan. Na iya ko sampajan na niya masina salamakan na itu. Jadi aja nama kada pahala malah ada ilalung deh. Ini tu nak kada tahu pandita. Minimal angka ibadah mu pigau. Tanya pahala mu lalung. Minimal dari ko malalu pahala ki paleko tingkatan yang mengejar pahala. Minimal angka pakasiwe mujama dia misalnya palana ini tuh nang kata pandita makanya ko masikiri ko aja mau gangkai istilahnya sikiri baca wani aja nunggu bilangi maka ada sekoe pak itu kamu bilangi maka ada sisa bu debat tuh pak cede mau pa apa angka dosa bu ya ko maka aku tal dosa bu mega de kamu pa tu patas bu mega yo pokok dia mau bilangi maka ada siaga nih mega nih oh dia misalnya itu kada siaga nih jumlahna yana tu nak kada ya ayyuhalladzina amanu zkurullaha dzikran katsira sini atau mata pa ya ringar ko sikiri kolori po Allah taala zikran katsira dengan sikir yang banyak dena kada po Allah taala baca ke sisabu dena kada baca ke 500 de sikir yang banyak pegai bani aja nata bilangi kecuali yang sudah sholat berarti pas sampaja itu subhanallah kata lupa telua bilang sebab memang mukayat istilahnya anu purana tentu jumlahna nabi tak iya rosi kiri dena tambahi dena kurangi seko metiro pada ketoma nomor HP aja ditambahi aja dikurangi ko nomor HP ilau tu makanya kak tambah cik ditanya nanti ya 7 nggak makiro atau makanya kini kak kurangi cik ditanya tuh ini tuh sampai sikiri angkat tuh sikiri tertentu jumlah nama kada seko ibaca tapi ya ketoma nuhat desa pak bu biasa wala ngesara buka-buka kita hadesa iya bite koki hadesa iya nang kasih kiri maka da telu pitu patap pulo sidi pitu pulo pitu asera pulo nasera siratu hadesa mo payet iya ni ko makadani 5 sabbu tanyana hadesa amalat tau pandrita meni. Jadi yang karena makada baca akap itu sabu berarti amalan itu. Biasa tahu pandrite bacai akaseko ro napa nalulunga barakana sehingga napa guru nyoko santrina. Ayana riasang ilmu yang diamalkan ulama kemudian diajarkan ke santrinya. Iya, mega makoro yana tu mega tahu dia namanya jamai makiro makada baca bismillahirrahmanirrahim. Aka si sabu mega dena bacai nasa dega hak desa na itu dega hak desa na yan namo ko meloki angka kau runtuk ro maka da ibacai ko to melo milodonga ibacai bismillahirrahmanirrahim aka 10 sera setiap kita mau berdoa ibacai bismillahirrahmanirrahim aka 10 sera setiap kita mau berdoa itu supaya doanya mustajabah ke 10 sera magi na 10 sera nasaba hurupu na bismillah 10 sera jadi dibaca sesuai jumlahnya onron na wita na pak guru ngapa ulama-ulama yang konsen di bidang hikmah itu iya kotumelo ipake mak burah-burah pakai ki uwe barakna katome waru-waru ngawe ni burai dibaca bismillahirrahmanirrahim maka 10 serajolo napa baca dong iya termasuk kong kanana komelo ki dong ini ya kata ni sarakna atau ulunna nape warung tapi deni waru bawang baca jolo ya bismillahirrahmanirrahim maka 10 sera napa baca Allahumma yufaqihu fiddin wa alimna ta'wil ya Allahumma yufaqihu fiddin wa alimna ta'wil apa lagi Allahumma yufaqihu fiddin put talengi apa hangari lalanda agama jadi itu yang didoakan kalau anak-anak kau masih sekolah ya nak tak masih sekolah tak dongi apa ya tuh pak dongengnya energi kau pak dongat tuh energi
Ya sange energi pada ko HP lai cas. De tu nalan suti tak kegunana de. Meta tu prosesna. Pada ko to macas HP, de tu napita makada lama prosesnya itu. Meta matu to ditadongi napa membekas itu. Aja tadongi kada cicemit de makoli-koli pa. Iya namanya tinro nata kona anak bicu mo pa umur 7 tahun pura ki masampayang kasuruh ne ajama ki tapak guri nabawi limat tanape sapu-sapu sarak nanape baca yaro baca bismillahirrahmanirrahim maka 10 sera nape baca Allahumma yufaqihu fi din walim na ta'wil nape waru-waru sarana tapi aja ni waru bawang akana de pule lalang niyalah napasak batingnya nasa tau pandrita yala iya rode natap pangala ko iya berungang nah itu pak namo tu mak berunge de to nasambara mak beru iya itu jadi maka de to pandrita napasak iya rong kamato tu pule lalang itu yala maka de to pandrita 2 jari ya se na pusi yon rimaling kato 2 jari ya wana pusi non rimaling nak berungang ya nanti baca Allahumma yufaqihu fi din walim tawil insyaallah lai mudahkannya tu nana untuk diberikan ilmu agama siba apahangan rilalana agama iya jadi magampa mapahang apa kami tu anak maka kun rumah pahang katalunya aja ipak guru tu limanga ngamopi kami tu jadi itu untuk dimudahkan iya namoje ini saya itu Pak Bu sering ketika sujud terakhir dalam sholat itu saya minta dalam hati. Iya. Kelelana sampajangi madari wilau doa itu kadang saya baca dalam doa. Apalagi kalau sholat sunat sering saya baca itu minta supaya diberikan ilmu agama, pemahaman dalam ilmu agama. Allahumma yufaqihu fid din. Iya. Jadi nasabah itu penting. Nasabah ia rupa disangangi kapuluh ku Allah Ta'ala. Namo pekko bate tamelo mak guru ko de nabuka rangi ko Allah Taala tidak. Iya to aku po Allah Taala nabuka ya sange pak disanga tak buka. Makanya minta supaya Allah membukakan karena ilmu itu nur cahaya. Dena sambara to yaletu. Iya, dena sambara to yaletu ilmu itu. Minta kepada Allah supaya dia bukakan rahasia karena ilmu itu rahasia. Nah sebar rahasia na po Allah Taala makanya biarkan Allah yang membukakan. Ya kui di mesapai dia tulen tapi minta ya kui buka ratunya teh pak disengang hidayah insyaallah malum padamu itu mata air kan itu ada tapi aku tak buka tuh nih hanya tuh mata air runtuh nih tuh lalana tidak berhenti mengalir maku mati dia sangi pak disengang jadi makan aja aku makbor tuh pada no makbor angka dati si 100 meter 70 meter layawa dena runtuh itu angka to 10 mi 2 meter engka na makiro karena Allah dibukakan nah 7 istilahnya maka mati itu pak disangangnya maka minta kepada Allah supaya dibukakan pintunya itu makanya ilmu itu adalah cahaya ini yang penting saya sampaikan supaya tapahani maka do ya rope pak disangangnya dena sambarat tau ya lengo ko Allah Taala. Makanya tuh makadani menuntut ilmu dan mencari dan isapa tuh jadi ini mana tahu mas apa itu maruntuh pak disanga deh itu pak disanga ngisapa apa minta kepada Allah supaya dibukakan jadi anak-anakku yang masih mondok apa dia tunangkan atau pak aja mak guru saya saja tidak pernah dalam 1 hari itu pasti ada waktu membaca cuma makuko magampang nasabangkan HP mamula ni magampa mak baca biasa tu libok pa ito tom tu lipacho pa bo roto na madari na bosi na magi mako lebih simple ya mi biasa wa buka kita na reko angka masalah na deule runtui biasa itu saya buka berapa kitab kemudian allalananna atu tungelinota maka nakaona inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin iya kukumanang ipo ang Allah Ta'ala pasanre nasaba alina mi matomi wala itu sinin na papidecengi iya na tu ampay makada to pandita sinin na melo mujama pasanre lo kumanang i rojolo imon ripia tu palalulinoy
betungan nama ke aja nak kada bijang kaya dia ngako bijang kaya aga kita jama sandarkan semua ibadah kepada Allah. Itu yang pokok. Jadi aja nak kada sampaja bawang sandar kade sini na jama-jamang. Yang itu ampai saya sering sampaikan maka dah iya na pura ki masam paja tahajud. Pak ini moto masam paja tahajud. Iya ta pura masam paja tahajud kuwani. Ya asam paja sunnah istihara ki. Jadi asam paja sunnah istihara ki don rekam. Aja nih ya pata sampaja sunnah istihara na rekong ka masalah toloi tidak. Jadi ya nata pura nama sampaja tahajud. Sampaja sunnah istihara ki minta petunjuk supaya ia romelo ijama lalana sia sesuai pong Allah Ta'ala matorokan itu. Ya na tunang kanapa kita matot tagiolo maka da depi gaga papakedona na sabak na yakini maka da namu jama de to na selesai. Namu urus sudah itu napura. Ya, itu memang ada petunjuk langsung itu. Jadi asam paja sunnah istihara ki. Jadi dia tu gaga tahu istihara Pak Bu masa sekali. Ini tu ya ampe podang agi meta jamah. Nah dia gaga caulas si je tu ko sampaja. Dia gaga caulas si Pak. Napa dia na pakai perantara? Ini tu ampe yang kiasa sampaja sunnah istihara. Nasabak sholat sunnah minta petunjuk. Kade niris saya romelo yoloi. Meki mak bangu sarang wali aja tapat teto bawang. Maka dan ita minta mak wali napa teto. Isa na tatungan unay na tamay mitok kay si bawa sarang. Dega aga manu dega wali na. Burung gereja mitama. Istiharakan. Nah sebaya tu pong Allah Ta'ala dia tu na pada mana letek dale enaki buarangi pada leang angka tahu oki ada rakangi na taro dale na angka tahu oki balu kange madu pa ida tu ampe kong kami lo jama aja na tu ka kita aja na tu mabela Pak pajalai lagi pada lo jala nanti na pada lana na pada jalan na bawah di matonron non ruye madaryo kumatiro na pep pajalan agat tangimen re na kasi mapegi pale to wede to pale di padahal perpale yo kahe ini aja takada pale te koromelo to ni jam de apalagi tu pak kampung mak barale manam ma kadalo kai te malu ka manam ini jadi istiharakan. Enak penikong kagagay jaman na malomo-lomo dali tapanandungan niya tu aja taka kita pamiga tu tahu dangka-dangka gini menyaman na dali na wah tapalit biasa na pasang tau pandrita ro biasa pasang nga maka dia kung ka jama-jama mo jama na nayaro na sabari mo madecing aja lalu mo salayu mututu itu lalan na dali mega to makoro Pak mak balu-balu bepay na madece kan ka mak balu oto sisa na mak balu oto na papiso mak balu bepay madodot tumato nasa baok itu leten na jadi makito padite kenro mapamula jama-jama mo pamulay mo madece aja mo papatuya tu patarumoy ya kumachikuru kumu madece pataru itu jama-jama ya kung kausaha mulan pajok ka matoy makmaga ya kumututu ya makade guru tawa itu na tumututu ajak kama penuh kolange na tapempat deni mututuk ni bunga Pak maka ada penuh di kolange betongan na mega ni dimo mega ni dui na makarese ni maka dawe berhasil ni na tutuk ni lalan na dale yero ya manero isa na kolange maka guru tamat itu matu Pak tak mutepo ilalan na yenaro na kada agi mujama mumadece kono halala mo aja to siya maka na tubo-tubo na tumadece mapor kas na madece jama-jama mati itu aja lalo yan na tinakana kalisiden ring mata kamaha lo kama ko matang papor kas ro biasa na poda natako macilaka kumupakan na pasan na guru kalisiden ring mata kamako natako maka tahu makutana nasa wasang ije mau pak ni tay ko pakan na ipo nasa di iya tahu pakan na itu tahu macilaka maka na maginan ka nasa iya na tu agaga na polangi iya na tu solangi
Jadi polen na botoran na tu solangi yang pesa maka dadale bawa cilakan. Maka pikun ikan deh nasanya ku ikan nai bangkar roi. Jadi aja tak kada wi mau pak ya nu pakan nai macilake ko pakan nai. Nasaba na bawangnya nu macare palena. Iya. Pak Mega apa tu naswe upa payanu matang manomoro tapemendre nomoro nah. Wah, dia mau upa macilakai apa ina tu bawa susah. Dia memang deceng kullulah min nabati min haramin panaru olanin. Sini nak nu harangnya pinaraka patu pacing. Kecuali tatobakang. Ya tu na tu ampai babu saya sering sampaikan. Sampai sunat tobaki. Kalau je itu sampajang makanya deni salai sampaja sunnah istihara, kemudian sholat sunnah taubat, kemudian yang ketiga sholat sunnah witir. Ya roh aja tersalah ya roh telwero. Ya kau dia tak tahaju sampaja tahaju aja nah. Yang penting terjamin. Apa ya kau sampaja sunnah istihara tu siba sampaja sunnah taubat. Dia nak terjatin roh. Ya kau sampaja tahaju berapa matin roh teh? Ya kau makan di sholat lain, namun dia tu matin roh. Makanya itu sampajange kota tesa pule wanita melo mas sampajam penni wedding ya mini asa sampaja tahaju kota pura matinro tapi asanya sholat malam dari kode itu pura matinro ya. Jadi afdalnya itu sholat seperti ke malam sebab sebenarnya kan no imalaika ekor pak itu kome no imalaika magampai terima pak dongengnya nah sebab malaika ini lo dong makir. Ini tuh ampai koto tama boleh itu mak beresalang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napai baca assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Beresalangi malaikat. Iya. Koto tama boleh. Iya. Itu mengaji-ngaji ku boleh supaya nonri malaikat rahmat. Iya. Pak ya tu boleh makanya tu nonri malaikat. Ya itu ku ilmu hikmah ya koto maki buah bola aja nagenak bali. Aja nagenak balik atau maki buah bola barakna ukuranna 10-2 ya aja ipa ganjil ukuran rumah itu dikasih ganjil ya. Jadi aja na bilangan genap jadi koto maki buah bola aja nama kada nyale makada 8 kali 12 makade guru tayenang ka bola genap bali dia nampak aja mapangewate ko tilalan nah ya. Cede-cede si salah sih. Jadi aku bola ipaganjili. Biasa rusapa makadaka. Aga to si hubungan na bola gena ukuran na pangewangan. Ternyata angkasa tapi dena langsung hak desa makadami Allah itu ganjil. Ya rupa Allah Ta'ala ganjil. Nana puji anu ganjil. Jadi namo tu teman repa makotoro. Guru tanah tuji patahuding almarhum malam magafurla. Pak guru maka dia komandre ko be pa andre cidi dua telu ko dua itu gana bali dipagana telu maka do wakadaki wah maka apa tua tak be pemeraja to masona maka biasa guru tade poloi. Jadi biasa ro ko maka da be pa dua na poloi ya rone na gana telu. Itu guru tak jadi besok perhatikan roh komandre depa nanre ci dina Cina mopa tapi ya kona pagana italu de dulu purai nala ya rosi dia napa na polo 2 yolo napa nanre gana ni telu itu luar biasanya guru tak itu. Jadi itu no koni romon romala dasar maka dia tu anu ganjile mau masigi namo aja takada bola namo masigi ya kotok bangun masigi aja nagana aja na bilang agana ipaganjil pak makari guru tenang ka masigi de ganna bali tu ay itu di sisala tu pagurusuna Korea Selatan Korea Utara cede mapangewas itu tu jadi ipaganjil saya tu dapat dari dalam ilmu hikmah itu jadi iya na tu nasa tau matoy maka da pemali iya na tu na istilana pemali ukuran na boleh gena namoti di ko makibuah kibola ogi na to idi na hato matot ko makibuah boleh letu makukai tuka boleh na gare tatananya angka gato ko makibuah ya na ade gena bali ega gato
itu anak dena kodena 10 sidi 10 telu biasa makoro namo tu tunak bae tu ya tiase tu bakalan nama ko to ganjil to ya tu tunak bae de tu na kana bali tu kodena napagan na 10 sidi 10 telu biasana makiro jadi itu ganjil mage nasaba Allah itu ganjil. Allah menyukai yang ganjil. Iya makiro. Jadi iya ukiro malah dasar gitu. Ukiro malah dasar. Jadi engkau mana moje itu non rima cuma ya cara atau materiolo ulama dulu itu mengajarkan najabarkan makiro na aplikasikan nih. Namo tu makan ciwa jujue pak. Namo makan ciwa jujue. Kui kanci wajujue aja nih kanci si terul layawa de ikan ciase napa tangana napa rema si malayoko imakoro ko biasa rona acara maguru ta maka dana mau tu ko sunnahnya itu makan ciwaju ya, jadi kanci wajujue makoro disalang-salingi itu untuk mendapatkan pahala sunnah to minum makoto cuma ya tu barakan akoto minum da bismillah kina payinu napai baca alhamdulillah ma bismillah sikina payinu ni baca si alhamdulillah ma bismillah sikina paminu napai baca alhamdulillah akatalu makoro napai papisau ya ko melomopi tambai si ko purai angka haddesa uruntu angka haddesa angka topa tau pandri tarampai uruntu ti haddesana maka dana nigi minum makoro carana minum salaman kaya tuwai ukilalan na watana edena kibua dosa lupuh dihindarkan dari dosa besar. Iya. Makumuri berarti tak minum. Jadi iya koto minu kapalai galuk go bawa mani. Apalagi pak dompengnya kumadak kalada di hais na tongkak bamba nih jadi makoro jadi tomak bismillah jolo karena bismillahirrahmanirrahim napai tak go cicak napai baca alhamdulillahirabbil alamin tomak bismillah sih napa sih tak go cicak napa sih makan alhamdulillahirabbil alamin ma bismillah sih napa sih tak go cicak dengan menggunakan tangan kanan katalu pura ni katalu makori papisawi jolo napa siala kuniki tambaiwi iya de menuru hadasa erobacero dan ini hadis sahih angkatona rante tau pandrite salah satu mufti dari Mesir Al-Azhar Kairo Mesir Profesor Dr. Syekh Jum'ah narampe maka dia yang sampaikan itu ada potongan ceramahnya itu dan saya dapat memang hadisnya dia biasa maka daka biasa aga hubunganna minungnya makwaro nayero dosero angka penjelasan atau pandrita makada iya tu wairinunge iya ko idongi natamo ko watakalewe mancaji baraka nasaba iya tu tawe maki buah dosa pengaruh setan misiba pengaruh syahwat kak dua mito hawa nafsu mi si bawa pengaruh setan iya ko makoko apa dua pengaruh iki hawa nafsu si bawa setan iya ko ramalangi itu cidimi pengaruh iki hanya hawa nafsu nasaba iya setan iya sakirangi jadi aja takada iya ko ramalangi dia gak tahu maki buah dosa dek mai gamato tapi dosa yang dia lakukan itu bukan karena setan tapi itu karena hawa nafsunya iya iya tu ampe ko ramalangi magampat telo masampaja weh penuh masigi mak bereja mak mengeribi itu maka gampat teh masumba matarawe tau matakona lo matarawe masampaja subuh malelang nasaba cidi metomani pengaruiki cidi mani yewa hawa nafsu mani tasaki setange ina tu ampai aja takada aku katau maka da setan malino ya deni gagi itu ternyata setan ina makanya itu matu nangka nama protes setannya maka da setan sikit pengaruh kayak maka da setan dia nak kau ganggu kau dia nak kau ganggu kau ni si musalahkan ide hawa nafsu mi nangiro hawa nafsu boleh lalang ya kau setan bisikan futuwat juga langkah-langkah itu sampai setannya tak cede-cede
Yana tu ampai makunre magampa sisa nala pengaruh setan magampang yana tu limanu na nakadawi manu di manu oh tak tambah itu makutiha jadi yana ruidi menghindari minung itawe na yaro na baca bismillah nomor sidi setannya dia na batu itu tidak menembus. Yang kedua nafsu juga itu tertekan nasabak baraka nakapule lalam yaro na pasue pak deto je nami patat ding apa bahaya to ko tat ding na pasue yan ang kataw dega na pasun na bahaya apa isuro le magalu nasa ko nande balao apa bakitanga isuro lo madara nasa ko serangi isuro lo dangka nasa nga ko torogi desi sa gabi na jama jajiro na pasue para lutongka majato ko tat ding apalagi korone na tat na pasun na itaw kutu ya tu. Oh aja nih teh bati tahu kutu pak, pak ya kau tahu kutu tu desi sagaga mati buku-buku, iya naruh ampai kita butuhkan nafsu juga cuma melo ikandalikan mero, iya na tu ampai sitongan na koto milo do mandre aja na megalada, iya to mandre aja na megalada, pak angkat tahu tu mandre bekat to ngapiwatan na papisawi, iya. Tempat biasa elit aja na mega mana aja na mega yandre maka dia tuh orang beriman itu makan dengan satu usus orang kafir itu makan dengan 9 usus jadi asera perlu nalisari itu tak kepere komandre yopi di salangnya cik dimi nah, tapi ya mi ko makare sumawatang ina mandre cede itu dari mapa di masih sah yana tunang ka tau pandrete maka ada baca doa apa tania tu andre we pak sitongan na magala tau we tania tania andre we pagala kita apa angka hatau di siaga niro itu penetama apa nih de angka hatau lebih siaga jero mak datu taungi matinro denang kanandre itu asabul kahfi den andre padahal ya roko melo ki mak deke taulino maliwasar ro de cuma matan nami matinro lay buka icede saya dapat itu dalam risalah itu matinro tak buka matana sehingga dia tidak buta apa itu matai kota tutu imat teru sekian lama itu bisa buta karena tidak menangkap cahaya. Jadi rosabul kapi matinro meleleh-keleleh batina matinro tak buka si tengah matana angka tahu biasa matinro makoro di biasa kata matinro tak buka matana itu kotomatot tadi lo maka da tahu masempo dalle iya nang kata matinro tak buka matana cede angka tu dena sira pakasih sama tanah iya ko matinro iya na matinro nah tak buka cede matana matingoa itu terjaga, matanya terjaga supaya tidak cepat buta. Nah iya, kata tu kanjaknya tu tomatindre tak buka icek dek matana, dia nembus buta matana. Iya. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan, maka dah kau nak telu sempajang aja tersalaya, sempaja sunnah istihara, ya istihara tak talengi pun Allah Taala nalena piterangi jama-jamang. Alengi po Allah Ta'ala nila na patanto ng melo ito loy. Alengi po Allah Ta'ala na niya murusukan ng jamang-jamang. Napakitawakal. Makanya wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amri qad ja'alallahu likulli syai'in qadara. Makanya wa may yattaqillah na nigi to makbose wallahu ripong Allah Ta'ala. Jadi alengi na alena matorokan. Ini Pak Galung komeki mapenobine aja tak ada mapenobine ni tede istiharakan maka dokpi makanja apa deni riset tu melo ijalani layolo iya meti risang idi makoko iya ko baja idena namun isang ya makoko menderito salah-salah kedepannya itu kita tidak tahu pada mi anak tak meki malengiasang istiharakan ni aja nak kadayana asam makanja mabalo yang kalinga sang artis sisan nama tu nala pantak peta maka dini istiharakan
maka da agi pucinna agi porno kona maka da melo ka sading narekuya anakku matu mancaji tau pandrita melo ka ko mancaji pajabai melo ka ko mancaji tau sogi tanu ni taleni asang saparnya asa telu apa lima napata istiharakan satu-satu kaya si cocok sading iya naro angkat to pak disa nguruntu tapi de pani pakai di okomanya jaramo pawiter ko yalengnya sang anak itu tahnitnya itu jadi ya ko itepung ngasana wahai tepuh fulan bin fulan hari ini telah ditetapkan namamu atasmu dengan nama itepung ipakoli ngakatalu maka iya asammu makokoe asammu iya semoga Allah meridhoi dan memberkahi nama ini untukmu jadi ko elengnya sang anak tadi beri pakoro di foto mahakeka de gaga iya meroma goncing ulo mestinya itu kan disebutkan namanya layalengi ya rupu iman alena manongangi atau ustaz yokoro podangi wahai tepu sana Pulan bin Pulan ya narwasa yalengi telah ditetapkan nama ini untukmu iya jadi yalekku ya asange mudah-mudahan pak baraka ipong Allah Ta'ala ya sange lokoriko na pedece lino akhirat jadi podangi makoro yo pwede ka layo kibami langsung kotu kalau daerah Kalimantan itu masih begitu itu langsung dianukan ya Allah nana enapa disebutkan namanya kemudian didoakan apa ya sange itu akika matapa ulwa mak gerebembe dan memberi nama yupu ya rosange yokiba manidi apalagi makoko apa hakeka ya syarwita jeto angka mana ngimun rima kabalo pada papa boti ya apa biasa pa hakeka di paji dia ga bakoro di imun rito nama koko enang kemana syaro maka balo imun rima dake kasia sana padahal tidak pernah diberikan nama langsung makanya ko upadangi kong kana tamatu roh kakama wijata tahakekai tolini pu imang tolipu ima atau ustase kutungke kutu kampunge taundangi na alena langsung resmikan yasanna untuk anaknya pura pi resmikan asana napa itapa ulona itu yang bagus jadi nilodongangi podangi apa dia tu nang kaidi idi ambo nabi makana ya nubawa nasanna makalare gatau kade kasiaga leti asana nasa ya nubawa sia saga bana salah dia sana ya nu sih de istiharakan istiharakan aja sembara kalian makana mela aku manci aku ya anakku manci pajabai saparang telu apa asang napa ta istiharakan satu-satu angka ya nana makana angka pak disa ngulolongang macerita-rita ka tau pandrita ron si ba macerita-rita pa itu ako si runtu ka ada ulama-ulama itu magala ka makutana kebetulan acara begitu meresmikan nama-nama anak napi itu anak-anak nalengasan na ang kecil dia anak ukuro nalengasang na tapuangan ita pateri tapakara ya ron anak tapamakade jolo to laiwi yasan na tolesan na dia nasi cocok pero na po dia nasi cocok tolaiwi na tolayasan na napa na tapuangan dia na natari nasang yan na tumaling makadaya ko mo tapuangan asan na natari makadaya dia tu nasi cocok yan na tu nakadamadari makadaya pala satu ke tuasa mulingi mato ternyata dalam ilmu hikmah ada guru tanah Kiai Abdul Rahman Ambodali almarhum alam ghafurlah saya dapat cerita angka tau melo menrek Mekah tuliang kadina de tuliganna dina kuna dapi waktu enrek Mekah ita ina tulia lawam maniha yana melo joka ina tuliang ka nasabari na de na joka lo kana kerja to lo ko guru tamilo lo baraka bela magi je na de na to menrek na patatau ni tulingka pagilange na de tulia lawange na kutanangnya sana nasaniga semu asal lapan nawang maka de guru tagare podangin asai de menrek Mekah mu mati ku jatu asa mu pake nasa magi ni kana pebok asa itu lainnya sana elenya sango ku guru takale ya samu pake
maka dari guru ta mudah-mudahan menrek ko nasa iya ko ya buat tahu dena ga harapan menrek pak tatu tu ni pendaftarannya we magi na rewa lo bola na magi nang kajamaah haji mate jadi nalena yo litolai nara ko nasa we guru ta di na makanan aro de menrek magi na paka menrek ya lo biasa tulian kadi ternyata nama juga itu bisa menghalangi rezeki. Iya. Nah sebab memang nama adalah doa. Ya na tu nak ada guru ta aja na sembarang yo pui di ho sangartis mi ya nang kana maikal wah tega maka mana belum dah untuk tonan ini nama dari deni setepui iya jadi lah telu sempajang istihara sampaja sunat toba kayak betul ya makanya aku pura ki masa sampajang isa sampaja sunat toba ki tengeran ni dosa-dosa tama pamulai nak moto ki latuk meki matinroy yo kuni nak dampangin po Allah Ta'ala supaya mapacingi matinroy ya ko moto si kuele mapamula siki lembaran baru kemudian sampaja sunat witiri ya witiri aja lalu tasalaiwi apa ya ko mawitiri mu itu teh tahu nama seipo Allah Ta'ala itu dan masuk ke dalam kekasih Allah ya ko meki manca jiwali awitiri ki nah, sebab maka dia nabi tak orang yang menjadi kekasih Allah adalah orang yang ahli witir. Iya. Napa ni makanan Nabi taja lalu nade ma witiri namo manisirakan. Iya witiri lalu ki Pak. Eko tu pernah sampai jangisa. Makanya aku tu ma witiri memang anak parewa lo bola. Ya mi kokui bola ta tajam ko na bola ta tapi ai makundru. Ya kokui bola na sampai jasuna meni manre meni manonton meni maga maklade galasan. Iya. Saya kira iya no pangolongan ieu mamagi-magi na pabarakai po Allah Taala. Angka pakutana kita tamah cidi jawab pijolo yero. Jol cinampak witai kesat dingon nak oh iya bagaimana hukumnya sekarang musim caleg ada mi pilihan saya tapi ada lagi pengurus caleg kasih kibaran tidak diambil na benciki nanti diambil pemberian ada mi pilihan tak bagaimana hukumnya maki iya ko angkat tau sidak kaiki iya ko pas sidak kamu iya ko pas sidak kamu talai ko pas sidak ka iya mi ko pas sogo aja talai bedakan ya maka tapi ko cara bedakan ustaz maka gampang tatanai biar otomak bere maka dah molek gaji ya supaya upilih atau molek bama pula ini mah koro ya ko maka deh kaji iti nak bereng cale yanu mito do tapodani maka dalan iti mo iya de to pagaga wita tau na pasogi iti cale ya mi kong kanok kumaya na pasogi iti cale iya aja na to maka dagiti madani-dani mo sa pinge lagi iya anu maraja lagi ya na anu masalame maje pamulan na tapi ako pas sidak katale iya tidi iya ko ya upodana man ko kacale maka dade nya kami man ni maka daya gagawa sidak kangi mamagi-magi ni na sabari na tak buka pa pedale pulir po Allah Taala ya ko depe utar pilio kolino ko pe sorimon riwala palan manyama ko makiro cale yo pumi ko makare keti kumole di kamamu to doka wah itu jadi masalah ento jadi mereka katala ko pasida kamu iya minare ko pasogo aja tale tapodame mani kada ala ditimu ko memo yo po ko makatapo idi panasai makare ya Pak bereta pasida kagaje loko ya atau melo itu do ya ko makare supaya idukungi yo po ko makara tilaw do ngapamoy ay salasai tala nih itanya pasogo iya tuh iya miko maka demilai suara aja nah apa man rasa gitu yuk angkat tuh tau makalasi makokana saya lamui ya lama mustas aja tuh nana itu do ipak geri cocoknya lena geri ini magalingking tega makota tak ini nasesa jadi makir upasatoni di cale-cale aja je tanang tunggal tanamlah tanaman masyarakat betungan na ya mega na pakai guna tahu
magi wasangero cale maje na paribadi mulawi made maka misalnya maka dalalan na padeceng made na kada ma sumur bor magi de na koro itu atau ku kampungnya mako pade di kampung tamagi de nasi di dia rocale meli auto pemadam kebakaran tasi di desa ke pemadam. Nah ya roh tu penting, lebih penting ini ambulase. Ya tahu matewe, komonri si polos sode panilurang wat di muyule. Iya aku kebakaran ni pada di mata aja. 10 menit monro capui boleh. Magi deh nanya roh ya kuragai rumah kadang ke mobil pemadam setiap desa. Kopek bantu masyarakat itu. Ini keren. Aja nanti minta cidi bantu taci deh. Pada media rumah masyarakat aja kong kacale aja na tuli alita minta nama-namai makanan kagak dimualinga cale wakil rakyat ya tuh tanya wakil pribadi iya jadi usapa ya ro wadinge make guna untuk seluruh masyarakat iya makira saya kira ya naro pangulongan ini penutup kalimat saya penutup dan ini pegang ini Pak maka datanya tuh tahu nonri lalu dalek ternyata we nonri pole dalek tania Oko mitawe na palalo dali tapo Allah Ta'ala. Iya ko anu masalah loko ini tatak lega. Iya ko tandre lasa panapa di lega. Malaikae naita bolata. Nai sato pakai gawat tu na bawa di nabawangi dali. Na sabak de patajaji na kuru memang ipo Allah Ta'ala dali. De na mati ta si de tau na rekode na capu dali na. Akapi itu malaikae macan ni ukilalan nalino saparang ni dali. Ya kode nagaga dale tanape malapor maka da fulan bin fulan capu ni dale nanapa kiwa di mate puang Allah Ta'ala mapunai dale alena to malengi dale halala maka upasangi okumi tawe na palalo okumi akareso tak na palalo tapi tania tawe malengi dale tania lalan na letan ko puang Allah Ta'ala ya kong kaaga polo kuidi na anu masalah tolak memang supaya magai na paturungan idale halala nama baraka puang Allah Ta'ala itu aja kuncinya makanya tapi te ikong kagaga Pak dia itu nanya manana anu polebe padamu itu manu ang katay manu tu ang katalo manu aja nanya mana lalu kuri na manu emelo yala tay manu tu namo tu talo makoto yer narangi manu ang kamababo kabanja jamporo ya aja talamanan pitte idale ke kamakanja iya itu penting dia na capu dale tetap mati insyaallah aja tamaselang itu kuncinya pelai ko cale mimelo pasogi ki paja ini dia nagagalalan na iya saya kira cukup sekian akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.